Abot namin sa suba dol. Ipakita na ko ninyo ang suba dol. Mga kaidol, ipakita na ko ninyo ang suba mga kaidol. Muni suba sa Pulo 4 mga kaidol. Mga kaidol, no? Buyag mga kaidol. Karon pa ko naabot diri. Tapos ay tulay mga kaidol, maabot ito mga kaidol. Ano mga kaidol? Muni lang suba. Asa na kumabot na ni mag-vlog mga kaidol. Wa pagyapon isildo mga kaidol. Ilang basi maloy si Mita dol. Nga masulduan da niya ba? Ano siya mga kaidol? Namunites na mga kaidol, way sweldo. Kapoy na mag-vlog mga kaidol. Ipaliw comment sa akong page mga kaidol. I-share, like. Hanga kayo tungas ubukin mga kaidol. Bukid yung kayo nito mga kaidol. O tara, tanang banda mga kaidol. O buntod na mga kaidol. Nakita nyo na mga kaidol. Tara, buntod na mga kaidol. Kanang nainitan diya. Nag-agi mi diri sa tunga sa lasang mga kaidol. Thank you mga kaidol. Salamat.